Bonjour. Aujourd'hui, je vais faire un pack opening avec 45 mini boîtes, une grosse boîte. Est-ce que vous voyez là-haut, à gauche? Donc j'ai commencé avec des mini boîtes. J'espère juste avoir vraiment un brawler. En vrai, c'est un peu chiant parce que du coup, ça devient chiant d'ouvrir les boîtes à un moment. C'est un peu le moment aussi de se faire la blinde de pièces. À 25 mini boîtes, on ouvre la grosse. Le deuxième. Le deuxième pouvoir star. J'ai le deuxième pouvoir star, j'ai les deux pouvoirs star. J'ai les deux pouvoirs star. Oh non, sa maman. Voilà, on a combien de mini-boîtes? Allez. Chiffre 3 déjà, c'est bien. Ouais. Moi, je suis mon téléphone. Oh non, on a rien. Allez, on continue à ouvrir. Allez. Au moins, on a rien à pouvoir faire, c'est pas mal. Le doubleur, ça c'est bien. On n'a pas eu de dixième encore. Un peu dommage. On va juste avoir un brawler. Et je tryhard de ouf juste pour avoir des mini boîtes. Faudrait juste avoir un peu plus qu'un pouvoir star. On pourrait améliorer quelques brawlers, c'est déjà bien. Oh déjà, yes. Allez, plus que 3, non. Ouais, je pense que c'est la fin. Attends, avant d'ouvrir la dernière mini boîte, je vais juste regarder combien de pourcentage. Oh, ça a augmenté de 100 le pourcentage de lège. Oh, putain, c'est tellement dommage que je puisse pas en avoir. Allez, avec le nez. Non, au moins 50 pièces. Bon, allez. On va essayer d'avoir un petit truc bien avec la méga boîte, tu vois. Allez. Avec le nez aussi, celle-là. Oh non. Oh non, dégoûté. Après, ça veut rien dire. On peut avoir quelque chose, mais c'est rare. Ouais, non, vous voyez, j'ai rien eu. Oh non, je suis deg. On dit dynamique en plus. En vrai, dynamique, ça va. Troisième. Oh, Burk. Elle est pourrie. On va améliorer quelques brawlers. Et comme vous pouvez le voir, j'ai amélioré Spike. J'ai eu ces deux pouvoirs stars. Dans la vidéo précédente et dans celle-là. Donc, ouais, je suis assez content. On a gagné 1800 pièces. J'en avais presque zéro. Presque rang 15. Mais je pense le prochain pouvoir star que j'aurai, ce sera... Ah, Jackie. C'est chaud quand même. Non. Toi... Ouais, vraiment. Ouais, ricochet, ouais. Allez. Non, je sais pas, ouais.
Ça m'a enlevé pas mal de pièces, ça. Ouais. On est bien d'accord. Bam. Ouais. Tic. Bon, allez. Tant qu'à faire. Ouais. En reste, c'est une superstar avec cheaté. Ah, lui, du coup, j'en ai... Ah non, merde, j'ai pas assez. Ah non, du coup, je suis deg. Poco, je vais être obligé pour avoir un peu plus de dégâts. Sinon, c'est pas mal. Du coup, je suis un peu dégoûté d'avoir Miami, mais j'ai envie de l'avoir, lui. Ouais, il est pas mal, hein. Mais sauf que comme ça, bah, il est nul. Bitches. Ah, il fait que du 900 pouvoir 1. Oh, c'est de la merde. Attends, est-ce que ça passe à travers les murs? Oh, ouais, mec, c'est trop bien. Bon moyen pour récupérer des HP. Ah, il me tire dessus, ce bâtard. Vas-y. Je laisse mettre des dégâts. Hein. Juste envie de voir la régène. 900. Ah ouais, ça rigole pas. Bon, bah, c'était cool ce petit pack opening, mais bon, je suis un peu dégoûté quand même. Ben, merci d'avoir regardé et à plus.